i-Arrows izawutsho ithi sisemdlalweni. Naba bethatha ibhola nangoku i-Golden Arrows bafana besi-10 ayibeka phambili ibhola Dion ufikile phezu kwayo isniper besikade sithule wayibeka emnatheni 1-0 enqaku lawuthetha lukhulu kwi-Golden Arrows bakora kude nekhaya bakora kude bafaka inqaku kude nekhaya. Junior Dion bambetha uRicardo Gosa fika wa thuba lalinye adlala ibhola ende nenhle wabethwa ngamendu uJohannes waqonda uba nokwazi ukufika kuDion pase beko nje kakuhle noKhoza wajonga wafika uDion phezu kwebhola ujonge nje isihlango ethe ngaso la bhola uyibethe ikhupha phakathi kwemilenze kaNozinti yahamba phambili abafana besithende ade ugqiba uDion wathi yile badge